Om Awighnamastu Namo Siwa Budaya. Pamurwaning pangaksama ri ajeng Sang Hyang Saraswati, Sang Hyang Guru ring Sang Hyang Kawiswara. Sangkaning pasuécan Ida Hyang Brahma, titiang saking sekaa Drama Gong DKD Duta Kota Denpasar, kasarengin raris olih Sanggar Catur Semaya Kanti Banjar Ujung Kesewon. Ayat ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang ring rahina mangkin. Boya wénten sios mamurda Manik Wilis. Manik Wilis. Manik Wilis. Inggih punika wantah cecinen pinaka pretiwa murdaning jagat sané madué pikayun galang apadang. Rikalaning nyeneng ratu ngamel jagat amrih kasukertan jagat. Imbané puniki kasinahang ring caritané sané wénten ring atur. Indik kawéntenan murdaning jagat Mertapura rikalaning ngrereh panyeledi sané ngentosang kaprabon Ida ring Mertapura. Inggih. Ratu ida dané pamiarsa, ten panjang malih titiang nyaritayang punapi kawéntenan pamargin carita. Durus, durus piargiang malih. Unjuk lungsur pangaksaman titiang. Titiang nunas pawarah-warah majeng ring Sang Sujana. Mangda wénten anggén titiang nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Om Sidinastu Tatastu Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. jagat ing Cempa Ané jian ngarang buku kakek jo. Risasuka tengiring pada pamargan Ida Dwagung ada di Mertapura. Yén boy déwék nyambatang angin, kasinah angin. Yén kauh, kauh pajalan, kéto Ida Agung ngabot kadi linggih Ida Agung. Sing ada bani tulang. Sing ada bani taruh sing kasetinun kapening agung. Di tepangan jani lah. Ida Dwagung Lingsir, jaga ngadaken peparuman. Né suba kalah. Di déwék kadang-kadang. Ngiring. Mabaos tadi linggih Ida Dwagung. Mamitang lugra titiang Dwagung. Medal palungguh Cokor I Déwa. Yén gamayang titiang. Waluya kadi Sang Hyang Indra nyalantara ring anggan palungguh Cokor I Déwa. Angob, angob titiang samalih ri kalaning para déwata. Tan wénten, tan wénten nyami niki. Gumanti patut atur paman. Yéning wawanti ring sapamijilan palungguh Cokor I Déwa. Satwaluya kadi Sang Hyang Surya, kadampingin raris antuk kléténg. Saksat rumasa Sang Hyang Semar Ratih manresti riangan palungguh Cokor I Déwa. Mawastu becik jagat ring Mertapura. Lugra-lugra matur sisip titiang Beli Agung. Patut pisan sakadi baos pangabih beli makasami. Ri sapamadegan Palungguh Beli riki ring Puri Mertapura. Mawastu sida becik jagaté riki. Punika wantah sangkaning pasuécan kawicaksanan Beli Agung. Rasa masanget I Déwa ngajeng manganti. Iko masih paman ajak tiang. Adané sida melah jagat ladini madan di Mertapura. Sing kadelih. Wah, sangkaning pamubaktin paman. Iko masih panjak ajak tiang. Ané ngawinang sida trepti jagat. Lugra, lugra. Sampunang raris para patih. Duaning sangkaning kawicaksanan Palungguh Cokor I Déwa ngamel jagat. Mawastu sida becik jagat ring. Titiang wantah ngiringang pamargi Palungguh Cokor. Bibit-bibit sané mangkin medalé sakadi semeng menawi wénten rahapan. Durus, durus, mawacana. Paman, ajak. Inggih, inggih. Adané gelah ngadakang parung semeng tadi. Mula sandang adané bakal basa gelah. Réning gelah suba marasa werna. Suba malah madan Yusuf. Suba patut gelah ngalih pajaladi. Ané anggon ngentinin linggih kaprabuanané dini di Mertapura. Boné mawinan. Gelah nagih ketimbang kapining paman ajak. Nunas lugra titiang Déwagung. Titiang ngiring kadi taén pawacanan Palungguh Cokor I Déwa. Yén lelahan titiang patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa riki ring Mertapura. Boya ya wénten tios. Wantah putran Cokor I Déwa. Gustin titiang Radén Jaya Prakosa nika sané patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa. Lugra, lugra, Déwagung. Titiang nyareng. Yéning kamanah antuk titiang raris kadi pidabdab Palungguh Cokor I Déwa, pacang ngrereh panyelan. Duaning embasé anaké alit boya ja wénten tios. Embas sareng alit. Wénten ragan Ida Radén Jaya Prawira. Duk sané riin kapandung raris polih Wratmaka. Ngantos mangkin déréng sida, déréng sida. Nuh! Sing kéto mirip. Wénten rain Ida Gustin titiang, Radén Jaya Prakosa. Ledang mangda sida kayun-kayun. Oh, nah, antuk titiang. Dwagung Putra sané pinih. Ngentos inggih Dwagung. Oh. Inggih. Cai nyambatang Ida Dwagung Putra kéto. Apa buin suba nilar puri? Kapandung bani Duratmaka. Ingetang iboé. Kapandung bani Duratmaka. Muda mabalik puri raos anu. Lén, lén, lu. Ling. Ling. Yén buat kéto sakuan beliné mirip beneh buat kéto. Sakéwala Ngorahang tiang. Oh, pang sing nyenduk ésot. Jani sama aja doang suci bangké tuh. Tuh raos mabalik puri, ané suba ada, ada kan, ada kudu ané suba ada, ada, ada kan. Mabalik puri saya balik. Mabalik puri saya balik. Suang foto malu paman merepan. Dia jadi pengutus bos lah. Paman ajak makejang utus lah. Selahin ada né cening bagus. Di jaja, di gunungé, di alasé. Selahin né cening bagus. Rikala né pastika né cening bagus, nu nyeneng apa tusing. Ditu gelah lakar ngadakang parupin. Ditu gelah lakar mutusin nyén ané ngentosin gelah. Kan mirip kan? Inggih nunas sinampura titiang Beli Agung. Yéning kadi asapunika pamutus baos beli, gumanti patut pisan. Dumadak dumadik, suéca Ida Hyang Parama Kawi, sida lantas I Cening Bagus mawali malih ka kudian. Nah, paman majalan aja kan. Yén kadi sapunika bagian titiang. Jani mamargiang, nah, aduh, maseserep. Jani mangkin mawali. Halo, pancai ngitung rayah cainé. Cara layah tanpa tulang. Cara cicing singal. Nabang di palon, nagih di tedas. Sahasa cai nempasé. Nampasé tegak di agungé, di ajeng Ida Déwa Agung Lingsir. Ingat, ingat, sing ipan sakit. Lis. Bang, adéng, adéng, malu. Yén kéto té kuat, satuan beli té. Tuh beli salah tampi, tapi liang. Li. Dong keneh-kenehan malu, Li. Tegal-tegalan, Li. Diastun ké Ida Déwa Agung Putra sampun ngilaturi 20 tiban makelon. Adén nak tondén madan pastika. Yén nawang ada suécan Widi, wét pradé kari nyeneng lagi. Beli kegéget. Loh, Kénkén raos cainé. 20 tiban kéto raos cainé. Méh-méhan Ida Déwa Agung Putra. Suba pantep, suba dadi betara yuang. Kami masuk angkéhan bén mani sing kena pan 20 tiban. Satuan cai dadi kéto. Beli nyatua. Yén kéto satuang beliné. Ngwaluin, ngmaluin suécan Widi. Surat kéné, Bi. Yén beli sing nyak jalan, bang, nyak. Loh. Wah, mau terserah. Terserah, anaké alit. Loh. Majalan, majalan. Majalan. Majalan, majalan. Né jani misi, misi keneh. Lakar ngadéngin gumi Mertapurané. Yén sing I Agung, yén sing I Agung, sing lakar abragoan. Noh. Seliuné cai majalan. Yén saja kena bakat banci duduk di dapur. Wah. Cai sing nawang yén waké sujatiné. Waké sing diadelit, mula delit anemé. Ida Déwa Agung terus itu di sebelah. I Agung lakar maténin guminé. Wah, waktu itu tadi. Aduh. Ramé penonton. Bakat muah. Pas luung saja pules ya. Marejang suba pules. Yén marasa lantas sing ulian. Makané nak dini di Padukuhan Tegalwangi. Apa nyén alih, apa nyén damé. Wiréh makejang ada dini. Sangkal idupé sing kekuangan apa. Kadi rasa uber rasa tekén dedarané dini. Tapi duwi lantas ada di tengah. Sih. Majalan kini déwék di pageh ané batis tapluk tekén paku. Jajak basang jemak, basang luput. Tadi luput. Itu ya nak. Makané nak. Tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak suksés. Sira niki kedané sané dot suksés, kunciné kakalih. Makané nak, tidur nyenyak. Kan. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk kan. Oh, itu. Tualo, marejang raos kéto dong pules kéné. Ambil lah sebagai yang kau peh Déwa Ratu. Yén timbang lantas buka idup anaké di kuta, joh saja melén nggih. Contohné pun, busan tiang majalan mai ka Cengkeh. Bedak tiang di jalan, meli tiang yéh di siung. Kedini ngejeh tiang mayah duang tali. Cuma ngejeh mayah di duang tali. Dia maju pun mayah gitu. Itu melén. Jadi désa, makejang gratis. Gratis. Kéwala kembali lantas. Tekén padéwékan pundi. Yén nyak lantas ngugu buka munyin bapa dini di padukuhan. Yéning lima lantas matetaneman. Kénkén patut raga cinta kapining alam. Nyak raga ngresahang madan alam né. Sinah suba bakal luung ané bakal tepuk idupé. Tuh, dé magawinan. Sira ja iriki sané nyak cinta kapining alam, nyak ngresahang madan alam, sinah suba bakal luung tepuk idupé. Lén tekén anaké ané setata ngrusak madan alam, sinah suba bakal nepuk idup ané sengsara. Setuju? Puniki sami berarti cinta dengan alam, nggih. Cinta sama alam. Ya, sekarang dong, nggih, nih. Dengan ini cinta ajak alam sih. Luar biasa. Tepuk tangan, cinta ajak alam. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén. Jadi, awak niki sané célék-célék, kantun jomblo niki terus cinta alam. Sareng alam kan dipun cinta, napi malih sareng pasangan. Né malu, yang ngelah nyamuk. Dia masuk golongan dia yang mirip nih. Cinta alam apa merusak alam? Ngir! Ngir! Duh, ijo kadén. Ngir! Wah, kok kadén? Nyung kadén. Oh, madan ai kalau jani malu bangun. Ijak, ijak, ijak. Jeg betul dong, kena. Iya. Mara ci bangun peci nengkit. Bang, cang nyanggra ida dané né malu jeg betul dong, kena nih. Inggih, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Nggih, pokokné jeg salam aro. Dadi buat becik pasang ulat. Apa masalah ci jak cang? Ih, pasang muncul lantasan ci. Sing ci ngrasa kan boleh iban ci, eh? Apa boleh cangé? Ci ngorang cang perusak alam kéto. Bener. Kan kénten nggih. Perusak alam niki. Mara cang bangun tengai perusak alam. Bener. Men cara ci, eh? Cinta alam. Cinta alam. Nah. Kok tawang cang ci cinta alam. To ci ngubuh céléng dasa. Kemudian kotorané ke tukadé aba ci. Yuk, men ija apa cang? Bener gaénang sepiténg main. Ke tukad, ah, betul lah ci cinta alam. Sorry, eh. Yang penting jangan uratian. Cang orang ibadah cinta akan alam, semangat cang beruang alam, eh, nyampat cang di lemah, eh. Memang cang beburuan yang amat. Jadi, ban gitu, kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah, iraga harus prihatin jadi. Harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu, udah perlu. Tuh, harus akan cinta alam. Ci bungut kan ci cinta alam. Eksekusi ci. Iya, Kak, rame. Ci pedih ya, Cang? Iya. Tulis coba cang, eh. Sing mau coba nak pedih nih. Oh, setan pedih. Iya, udah ada ngeluk-ngeluk nang pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan pasang. Cara jani apa untung nih gedeg pasang? Nak suba mungguh ring sastra, eh. Wéh, patut ci kelakar suci ngeramang sastra. Dan ci macam-macam. Inggih. Sastra cang bingah malu. Men. Luwih ikang wang mawa pasana kroda, sangke kinawa sakana kroda. Wayah tuh. Yo, ya mirip nyamuk ke sisip nih ya. Aku ya Selo kepuh mirip pesopan. Dingan artiné apa? Artiné apa? Yén ada nak pedih, ngidang nang gedeg basané luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkala cida ngaba basang gedeg. Cang ngemang resep ci. Yén ba basang gedeg, umumné pasti basang panas. Jelas. Yén cara cang, ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ih, ada ya unduk nas ci muling basang gedeg ngaru-ngaru mai aku nih. Nas ané panas. Angkala pang tes nas ci né. Nas ci momang. Nas tuh nih, Mam. Nah, ci ngelah Sing lah sastra lah. Wéh, deh sastra ciné. Buwasniya durlaba ingkang saguna ring kaya wah manah. Iya, iya, juga sih. Ulian bergaul ya mati. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya? Ané paling bawah tuh lantas sing raga umur sago sing ada né madan lén sagunané. Saguna. Nah, siapin di pepineh di bali laksana lantas tawang iki. Oh, satwa ame masih. Oh. Ini doang ternyata aja. Mangkana juga. Yan ana, wang ngalaraken disting luh nerang jan. Tadi sih ngundang ini. Drama gong nih. Ada yang Calonarang. Eh, kan jejak milu. Itu inget lamang. Inget yang mau balik Calonarang gitu. Eh, bacin lagi sastra tengah-tengah. Yén lagi sastra tutung lah pang pakat, nah, ya tengah-tengah dong aji duang. Itu jeneng ciné kan bagus, otak ci mono. Yo, cing balik. Enggak. Jadi nah. Oh. Masih ingat. Umur ada rame, bisa tuh ini ada, ada rasa uyut kan. Benar. Pokoknya ngelamang sastra, pernah makan apa? Jadi, dia jadi ini. Paling melah. Ngibur sih itu. Ngibur? Oh. Apa ibur ini di alas, eh? Yé, liu ada ibur nih. Contoh nih. Anggon ya basah, lé anggon. Baso. Dah, kuping di samping. Man. Baso. Oh, bahasa. Oh. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali kéweh. Iya. Wéh, zaman jani nah sing ada ngajahin bahasa Bali apa kuwi nih, liu mau ngisiang apa? Bisa sing ngajahin bahasa Bali dari anié. Terus yang bisa yang suba ada niat, pasti bisa. Kéweh. Dia mau orang kéweh. Betul sih, kan? Oke, jalan cang halo. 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 Contoh halo nih kayaknya. Melajah bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya dong. Ih, tadi gitu? Ye, jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Apa bahasa Bali? Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Nah, silih sinunggil seka penyolasan Bali United kasliput cokoripun raris rauh balian. Masih balian apa sepak bola? Tim kesehatan tuh balian adané. Ya apa sih nawang ci? Hakim garis. Wan. Dalam bahasa Bali, Ken. Sayo guét. Iya, sayo guét pada ci. Hakim sayo, garis guét. Sayo guét adané. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan Karang Tengah. Wéh. Menyahkan lacek begitu. Karang Tengah kéné di belakang itu, bahasa Tengah. Kita ngaé-ngaé. Eh, bahasa Bali. Iya, ané kéweh, ané ngartiang betul, mah. Oh, cara boleh, dong, boleh. Cara ciri benar nih, kéngkén. Jadi, jalan, kalau cecimpadan ada tengah melajah. Cecimpadan? Oh. Muncul sing bisa. Yé, boleh nih, yo. Kéngkén terus. Apa nih, ada melajah? Oh. Yén cecimpadan, cecimpadan, pasti misi cecirén di mukané apa? Oh, yén cecimpadan ceciréné apa ké? Nah, contoh cang bang naé. Apa ké? Apa ké? Cang lu mana? Ah, ci mau mana? Itu. Apa ké? Itu cirinya tuh. Apa ké? Ah, iya, gua mesti ceciréné apa ké? Cecimpadan. Cecimpadan. Oh, itu, tahu. Hah? Apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Oltang. Oltang. Mana lantas kenapa itu? Ci, dia mau jorok, ci, nih. Ih, jorok orang. Ini rame nih, dah, nih, ci, orang temen jorok. Tuh ada jorok yang bedik. Padahal siapa tuh? Tak kenal. Hah? Ané lantang. Ané lantang. Ontang. Ontang, ontang. Pales. Gedé lantang. Pales gua. Oh, pales. Nah, ya, ya. Mendemen aja nak lolo tak apa? Ya, jadi luas udah mau mancing. Oh, malah datang pe. Oke. Aku pengen teman ini. Teman kurang. Bisa. Ini teman ada. Bisa aja. Nah, nah, nah. Cang bisa macecimpedan. Oh, nah, Puspa mungkin bisa. Ceciréné apeké. Apeké. Nah, apeké semengné di balé danja, tengainé di balé dangin, petengné di balé delod. Kéngkén, kéngkén. Apeké? Apeké semengné di balé danja, tengainé balé dangin, petengné balé delod. Kayak apa juga bisa tuh? Apa makisih? Macam bila di balé danja, balé dangin gitu. Jawab cecimpedan cangé. Apeké semengné balé danja, tengainé balé dangin, petengné balé delod. Jawabanné? Sandal. Ih, dadong kan awang malu nah. Wah, ya dadong lu. Eh, dadong mantan cecimpedan. Oke, itu. Sandal. Ini jadi kan masalahnya yang udah ngomong sandal hijau. Nyak hijau, nyak senjang tuh. Hah? Tak sandal, kan kacang hijau yang ngejang. Tuh, udah cang, udah muni, udah dani, ikan-ikan, uluk-uluk, Ci. Mun saja kecilnya apa? Eh, bang sing le ati dia panak ikan. Kawan? Iya. Oh, dia misi apeké, kalau dia nak ketiang, oke, lo, benar. Menci ngorang kéto asal apeké cecimpedan. Oh, do, apeké, kéwala, raos cecimpedan to. Iya. Nu kalik, kawan, Ci. Oh, mau banding? Oh. Contoh, cang banding contoh. Contoh nih. Oh. Apeké? Apeké? Bongkol maduur, muntuk madan. Oh, mabanding. Ini ada bongkol duur. Adané raos nungkalik. Oh, banding tuh. Heeh. Mencara ci apa jawabannya? Jéngot. Ada bisa jéngot. Bongkolnya bisa. Ini. Maduur kan? Oh. Muntukné. Hotel. Eh. Jadi udah kan nawang. Oh, karena pas ada mulu udah sing ada. Itu udah tortang. Gitu, jadi. Foto mana itu cimpodan? Nah, ngerti, Cang. Oh, ngerti, Cang. Jadi kéné naik. Kéngkén. Bang lebih ngebit deh. Magendingnya. Oh, magending? Ah, belum, belum. Magending, yén gending kan liu genrene. Oh. Ada rock malu. Suud rock beat, suud beat reggae, closing blues. Eh, ini sih ketus, gitu. Genre lagu apa kan, Ci? Apa mah yang bikin blues? Beat, beat rock. Rock malu. Pakai beat, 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 beat. Reggae, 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 closing blues. Ya udah, gitu. Bang, lu jangan lupa, kalian semua udah ada doa jaro-jaro. Lagu-lagu nih, ini lagu tuh misi koreo nih. Oke, itu. Ah, ini lima nih. Magending bukan mabakti nih. Magending. Ini kamu. Ini, oh. Satu, dua, tiga. Balising idang sida. Hei. Yo, kau orang pakai gini, gini. Menulung boleh ya. Kau orang gila ya ini. Oh, itu gitu, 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 ya, maksudnya. Ah, aku leran. Oh. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae ini Ling Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Ini gini, nah. Barang-barang dong, dong enamnya, nah. Dong patuh, nih. Lo ingat lo dugas pidan. Mabalih bulan ngajak beli di pesisi Sanur. Garang lagu iraga pedaduan. Munyi ini gigis, ya? Belum munyi, Cang, ya. Lo ingat lo di bongkol patane. Lo dadi janger, beli ditu dadi eka. Jalan jati. Gitu. Kita koleksi. Jaba, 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 yang penting kencang. Jaba, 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 yang penting kencang. Sing ngitung mani kal masuk tugas kampus di Gunung. Sama tumpuk-tumpuk anti cara bukit. Yén tolih bukité uling jok. Mula kedas alus putih langsing lanjar pemuluné dadi. Itu banyak guling, ya. Aku ada tepuk tangan benyah lagu tiang. Sejak kapan Doni Agung lilik motor? Eh, sorry, sorry. Jangan ulian ingat lagu tengah-tengah, datang lagi ke pekan, bilang, "Siapa ni kan ingat bukan ke tukang kaset." Oh, di pekan ini nang lagu. Tengah kita kali mulut. Mundur wong gending kan benyah benci. Bir, oh, dulu gini. Bir, aku pasti nggak ada kain. Pengen. Bakat macam mana ni, Dok? Nah, aku bahas masih. Lah, kita kamu mati sudah. Oh, jadi aku ni ya. Sudah aku ni, aku ni jadi mancing ni, jadi. Eh, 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 sekarang. Eh. Ih, kadang-kadang. Ih, benar. Coba dilakon ni, Pak. Nah, ada jangan itu mukul benar. Ngir, ngir. Boleh nak sebang yo I Madé. Oh, cek mara pesu. Kelangan cang ngalih I Madé. Mula saja bagus. Patuh bagus sih cara cang. Eh, gimana dong, Jin? Beli bengar kelawan beli. Dia je beli sangat buka ngaju ni, buka dati tiang. Sujatiné tiang kelangan masih juga kuli. Beli bengi tuh beli, tiang di duri nak nyampah sedang membersih-bersih. Kanti jangkit sampah. Udah pada ningahang beli begini. Luung saja mungkin. Ah, luung mungkin. Luung, luung. Luung, ya. Udah kita beli nyamuk, untuk nyak magending kan sebut demen aku. Dimonis di Selemah Gedé sebut bidang beli magending-gending. Kéngkén ya liang kena beli ada di padukuhan. Asalnya sing ada kuangan apa. Ayo, dong, Dek. Beli jak dua magending, nak dua ngalih pur, bangsa nyanan beli dulu. Nyalang mana dua dharma, ini di padukuhan. Bener, beli nak dulu, ada yang beli apa tuh? Isi apa ke, apa ke, apa ke, apa ke. Botol kecil pedan. Hah? Eh, dengar, orang asal isi apa ke, kecil pedan ada nih. Ya, isi apa ke itu masih kecil pedan. Kecil pedan. Nah, ya, itu sih semua. Bangsa di saling pindah, ajak nyamuk peduli. Yang subana raga ini, bareng-bareng raga mausada jak makejang. Pang ilang semane raga ngelah bekel, pang sida raga jani jak makejang masuk. Dengar. Masuk ke dengar. Aja. Ini di alas aja ada sekolah. Hah? Ini di alas aja ada sekolah. Di mana sekolah? Bina raga ke kota. Hah? Ini banyak SPP, uang gedung, uang pakaian. Saput ini cuma ganti-ganti. Itu lagi masuk. Yén kéné beli salah penampilan ada beli. Yén nak melajah sing jadi sekolah gén longos. Iraga ada di padukuhan. Ni jani alam ajak melajah. Ada ya etik-etikan, ada buku ibu burung. Tuh di sandang tular kerjanya. Kan. Enték-entékan ajak beburon, udah ajak melajah. Beburon ada macan, udah ajak melajah, sing salah macan. Tuh, jasa ngerti, Madé, mau bangun, setelah apa ini? Tiang orang beli nu sirep kéto. Tiang suba pedak, seken tiang né, majujuk dini beli. Melajah kapining alam né, ada sarwa beburon. Itu ada yang bojog. Tuh, coba beli bojog tuh. Tuh. Dia nyambung rambut. Ini orang bojog. Dan tadi itu ngoyong jual deh itu. Oh. Tuh udah bojog yang itu. Sudah dikit. Dia nyambung ada buka sarwa beburon, ngidang dia makecos kali amah-amahan. Yo ngelah dwi pramana. Iraga ngelah dwi pramana pang ngidang lebih kading tu. Sangkala mungguh di tulis sastra. Tapi takining sewaka gunung. Artinya, Dek? Tapi lan jadi lagu mau usaha jadi. Sewaka tu anu madan ilmu pengetahuan. Guna pang iraga ngelah perhimpunan, video betul anu madan pang komisi anak ngelah anu madan. Disubané raga ngelah ané madan pawikan, pang sida raga ngelah ané madan jasa. Oh, ngerti, Ci? Nah, iraga ngelah lantas paguna. Oh. Kéwala pang mautama. Nah. Iki carané pang mautama. Iya, carané. Nah, apa? Ngabetang gitu. Eh, kan bener. Ini tegar pakai mic. Di pelengan jani té. Merasang ayu bagia jeg tiang buka jani. Doning adané lantas bareng-bareng ajak bini ané madan di paduka. Upapira kesayangan bani mémé mapan. Mapan raga adané tuna lan pada-pada melajah. Disubané raga ngelah perhimpunan, pang sida ning wales pitresnané rerama. Pada raga wales, kemudian raga mesti wales pitresnané rerama. Mapan ada utang ané madan tuna. Sini-sini ada nu madan tapi manusia. Tapi Hah? Bener. Ingat, utang pirna? Mayah utang. Oh. Dealer encén ané nekain dédé. Tadi dia ke dealer laguné. Mayah utang to, pirna sih kenal yén man rena, wah. Wéh, man rena lu bisa kau dengan rumah, ha? Lu kan ada bujang tadi. Oh, laguné di utang raga kapining Sang Guru Rupaka. Sing ngidang benata beranda lan dadi uliané raga malaksana. Mapan di guminé kang wong swasta ayu. Sing ada di guminé manusa ané paripurna lan sang isi. Jadi kéné, janjian tiangé dibi té ingetang. Mapan dinané jani raga lakar luas. Nah, luas anjing nih. Nah. Iya. Inget nah tuh né jani. Kéngkén beli. Piranti ané kalangan di mancing suba inget. Piranti apa nih? Jik, pales, tungki, panah. Ini kejang. Iya. Aduh. Saja, jangan ngambilin pangeran pesenan tengah. Saya main ini, ngobrol ini. Oh, iya, ada ya. Saya main. Itu. Wah, gitu. Ayo, sama-sama. Oh, nggak sengaja kalau jadi bubur barang. Yo, pokoknya ngerebut tuh, ngampir betul. Yo, gini, nggak ada mesin, sekali bukan apa. Tulung, nah, tulung, nah, kita tulung, jembahan. Bilang sih, matang, cange. Pegawai, cang, ewang, apa duduk, nih? Tulung, nah, apa, apa, apa. Wih, deh, orang. Wih, luki, luki, nih. Enggak, dong. Ini tawang ada di waso, nah, ini mangku balo. Wih. Bisi waso, nih. Iya, bakal caplok apa maunya caplok, ya? Kau bibir beli caplok di dunia. Apa, apa? Cing, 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 apa, cang, apa, ketahuan, cang, enak. Bro, tiang Sang Hyang Dungki. Sang Hyang Dungki, Bin. Lén malu tulung aja, jane susut, no. Mabok ini kan beli sing bisa, tuh. Ada di belakang sing bisa masang, sang. Nih. Nih, gitu laku nih, nih. Nih, ada nggak ada, kan? Cuma ibu gai lebih gini, tuh. Bengal punya tulungin. Ini boleh sanjo, mesti ngambil nenek, penakan ada ya. Tadi kene, apa dah nih, kelengkong nih, kene. Apa tuh, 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 aman kene, ya, umpan itu. Sing nyemping sama kacang, secang, nih, nyok, deh. Untung ada seduh, ada ini. Pecah sama dong, nih. Sini nyepi, alih, uang. Panas sing manis. Ini pertanyaan. Bénjang Man bé. Hah? Mara lamo. Lu di dia anjing amah. Sing dadi orang amah ngajeng udah naik. Benar. Ada sing bédé. Apa? Lek-lek. Eh, begitu. Beli, beli bengal. Oh. Di subané lantasan beli nyapa Man bé. Oh. Barang yang dipuara beli miyunan. Miyun gue ke raja. Beli, sing kéné sing kéto pang sing tengah sing kéto. Nah, jadi raga majalan. Suba siaga aja makejar. Nah, ada majalan lain. Wah, macet ya. Apa nih, Beli? Ini ngelinjing kan? Hah? Ini ngelinjing. Sing ngelinjing ada apa, Beli? Apa ada? Ini ada madan kelabah nih. Kelabah nih. Sing cenik kén tukad. Oh, cenik kén tukad. Ini madan kelabah. Ya cenik kén tukad got adané. Eh, got tuh bisa ada ngelinjing kan? Oh, bisa dong. Ah, ini kenyap kan ya dua nih gitu. Jadi gini cara beli. Hah? Kéngkén cara raga pangkat jadi ditu. Eh, mak kecom alo nih. Kecom cara beli itu. Ye, cang, juara lompat tinggi. Juara satu. Ini sing lompat tinggi. Nah, lompat jauh. Jauh nih. Kalau lompat jauh juara satu. Juara satu. Dan dua kan pesertané. Oke, itu. Ané besek terot. Nah, juara satu. Nah, dia juara lagi tadi. Dia tadi belum. Halo, halo. Eh, awaknya ingan halo kan jagoan sama kecor. Ini pikir dia sing beli dong. Eh, kalau jadi banyak berakit sih. Banyak berakit. Cek, eh. Ini tadi antos yang beli. Ah, kecor deh. Banyak beli duduk yang dulu, nah. Dek, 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 kalian tuh beli, nah. Kalian, nah. Ah, ada bisa. Tulis, tulis sebang lagi sebuah dong. Yang dia dulu begitu, adanya pengempal. Nah, udah ya mau kecok tuh, tuh mau ngancok-ngancok. Ya sampai ci nyeletak itu kadang penyu ya sih. Oh, yang kadang penyu. Ah, kadangnya pekelem gitu. Hei, hei, coba, coba, coba. Wih, coba, coba, nih, susun nih. Orang bilang belakangan. Wih. Wah, iya, nah, ini kecoknya baik ini. Bang, bang, sopo jadi kecok ini. Hah? Aduh, say. Kéné ya nih. Cara olék lah. Eh, olék apa kéné cara dolong apa? Ini olék. Apa olék? Ini nawang. Ken. Ini maskot Gelora Kota Denpasar, weh. Bulung tengek. Eh, bulung tengek nak bongnya lantang. Luasan lupa itu. Ini baong, coba baong, sing, sing. Eh, yang anak suci kan nggak ada ngebohong. Mana suci kan? Oh, ini jaruh-jaruh cari Cina, jangan ngebohong. Baru. Eh, para tuni memerlukan. Sing gitu. Oh, jadi gini beli, kapan subuh ngidang entah sana pada tukar. Jadi kan jadi pejalan. Ya, kalian ngomong. Eh, ngomong. Itu lu. Oh, apa tuh? Apa nama jemuran dia nih? Oh, saya beli tuh, ya, grobyok apa dah tuh? Apa? Dia grobyok kan? Oh, hidup di desa. Modern, dengan apa-apa, grobyok. Kenapa ada dia yang grobyok, dia grobyok kan ada? Dong, ada waterfall. Apa dah nih? Waterfall. Water tuh? Air. Pale? Terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water, ye, ye. Terjun, fall. Waterfall, air terjun. Tanggon-tanggon cang ini apa dah nih? Masih mau gabah tuh, ada aja terpal. Betul, Leno, terpal, Leno. Ini waterfall tuh air terjun. Oh, ini air terjun, waterfall. Waterfall. Yen air buka. Waterpass. Ya. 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 Bener, ya. Pas. Pas. Hah? Pas. Pas, ya. Coba juga pas. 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 Lalu gitu. Ini yang apa takon tu, Jaya, Bin? Yén air dingin, air dingin cool water. Cool water. Cool water. Oh, yén air dingin cool water. Cool water. Yén dingin-dingin kulkul. Ada yang di Banjar, kulkul. Dingin cool. Yén dingin-dingin kulkul. Wih, lah, bos, beli, beli. Héi, tapi kéto nak picon lu. Picon lu. Itu apa bongkar ni? Apa dah? Kenapa? Nah, kéné nak beli. Nah, kalau pangling masih tengah jani makejang ada dia mobil apa sih? Waterfall. Waterfall itu, jani ini dulu itu tongosnya. Ada kertas, ada udang makejang. Itu kalian raga tongos jani. Harusnya tadi barang-barang lucu tuh. Itu mencar apa jani? Di subané. Itu kerja pancing tadi. Alih tulungin, nah. Kalau kan pakai tangan inang pasti jelo. Kamu, ilmu, gitu kan, terus. Jadi mancing ini, ya apes aja. Oke, dah, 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 dah. Cang, ini mana? Eh, ini, ini dah. Oh, ini. Oh, yang ini ya. Umpan, umpan, londén, ngedong si Bunyongko. Pasang umpan. Oh, kenapa mandul gitu, mau pasang umpan, si lambat. Durasi ke jam 11 ini. Ini lah, isi masang kéné kalau mulai penontonnya. Nih, nih. Nih, vegetarian kacang mah. Eh, sehat. Bang Sekan ngamen, baik, dia perlu nah. Kita cang cepin umpan. Bang ngamen, baik. Nah, nah, jaga, jaga beli. Hah? Lah sampai ngoyong ini. Belangan dong, mau timbang, nggak kena, ya. Nah. Nah, pecah semua ya. Oke. Das, eh, beli, beli. Das bibir penabuh jakét. Kena paket bibir aja. Wéh, si Ujang di karpet kan mancing. Héi. Héi. Nemu beli lengah saja beli. Ujang di karpét, dia beli gitu nak mancing. Untungnya ada main. Otak dia semangat. Temannya itu Bang Lagu, kamu. Ini manja orang beli. Beli ke kamu beli dia kali kamu. Biasanya nggak main ya. Aduh. Aduh. Eh, man, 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 man. Iya. Woi. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan perusak alam. Oh. Ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh teganya dirimu. Teganya, teganya, teganya. Dadi adi yang semeton dia kéné, terus nguburin jak makejang. Mengurangi ragané madan sampah plastik. Oh, yén nyak jani gumi nang-nang, ujang terus ada janiné. Nyama di tebén mah kebiur buat adéné kéné. Eh, di dulu ya. Ada, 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 ada. Yén malu. Yén malu. Zaman mikir ning celana udah gaul main gitu. Wéh, nyak ya patuh aja baju nih. Hah? Ini rapuh. Bisa udah manyut, lanjut banjir. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh ya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Itu sama keluar lah. Eh, sini bajang nih lah. Ada unduk, ada unduk. Orang udah lah. Pakaian sini nih. Ya sing cocok udah bang di sini. Sini cocok. Ini apa nih? Hah? Duh, oh, dia. Tahu jangan. Harus buka situ di mana lah, beda buka. Iya, sama. Mau bangun dari sini. Sing dadi melecehkan seorang, ini punya wanita ini. Ya. Sing dadi melecehkan wanita. Dan kayaknya Mémé bang rumah. Ini mana 3000 nih, 3000. Yén kéné unduk, yén man, sing man bé, aduh, jak pantuk aja dinané dadi beli. Ini carané deh. Jadi mulané dinané sing luung. Oh, lan kisih gén mulané tongos. Sama kisih ini sing mana? Oh, di dalam kan liu. Ini seru gitu. Ini cuma pancing dapat. Pancing beli lah cuma. Sing nyenyak jalané pancing. Oh, no. Ada sama door prize kan? Nah, man, ini door prize tuh. Siap yang tuh. Sing nginep satu hari satu malam. Yo. Prajapati. Prajapati. Mana milu? Oke. Nah, dia nah, jadi kéné nih, sambil ngalih tongos Selena dan ada nemu nih, dan jangan lama, jangan. Ada, ada.